Hallelujah. Mhm. Kailangan ilagay na yung kanta doon. Hallelujah. Hallelujah. Oo. Hallelujah. Naimbag nga rabi itayo kakabsat. Wisin da kay manen nga makikadwa kada kami babaan iti panangidaydayo iti Apo, babaan iti Ilocano service mi ti daytoy nga lugar iti Daly City kakabsat. Hallelujah. Kantaan tayo man nga rod daytoy agyamanak bago tayo kararak tumakdan tayo kakabsat. Hallelujah. Agyamanak ken kaapo, agyamanak ginaimbag mo, kan kanalo at kanta itasang wanam agrubaba. Yamanak agyamanak kinaimbang panalo at kanta itasang wanam itasang wanam agrubaba. Kararag tayo nga kakapsat, kat isa ka na tayo nagiti puspuso tayo. Tapno, hallelujah, maidaydayaw tayo ni Apo Diyos ti daytoy nga oras, babanti pa nagkararag kakapsat. Hallelujah. Bendito ken managparabor unay nga Dios, Apo, madaydayaw ti napatag unay nga nagan mo. Gyaman kami manen Apo ti daytoy nga oras, tanadan kami manen Apo ti gundaway nga idaydayaw da ka ti daytoy nga rabii baban Apo iti Ilocano service Apo Dios. Hallelujah. Ket Apo sakbay nga may kami ken ka. So kimatem man dagiti biag mi ti tunggal may sakada kami uray pay dagiti agbuybuya kada kami Apo Dios. Hallelujah. Dawaten mi kadi ti panangdalos mo kada kami. No nyaman kadi Apo ti makitam Apo nga rugit kadagiti kaunggan ti puspusi mi Apo dawaten mi kadi ti panangdalos mo. Linisam dagiti biag mi tapno may karikam Apo ngagdayaw ken nagserbi ti daytoy nga rabii ken ka Apo Dios. Hallelujah. Pakawanan na kami kadi Apo Dios kadagiti saan nga nasyat nga naaramid mi dita sangwanam Apo madaydayaw ti napatig unay nga nagan mo. Lawen Apo gyaman kami ti daytoy nga rabii ket ipaima mi pay dagiti nabatbati pay nga oras mi baban Apo iti panangi tultuloy mi Apo ti panangidaydayaw ken ka daytoy ti dawat ken kararag mi ti napatig unay nga nagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Hallelujah. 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 Daydayawek ni Jesus, maisalakan kanya, palaygi, palaygi. Amin abas pasuko, pinakawan na ida, palaygi.
balay. Hallelujah, ken Jesus, integrati balay. Gloria, gloria, hallelujah, madaydayaw na ganap. Agdalekak iti Diyos, agmadayak sa una, balaygi, balaygi. Adatal nga't kararwag, narito na ispala, balaygi, balaygi, balaygi. Hallelujah, ken Jesus, integrati balaygi. Gloria, gloria, hallelujah, madaydayaw na ganap. Agdalekak iti Diyos, at matayak sa una, balaygi, balaygi. At datal ng nararwag, nanipot na ispada, balaygi, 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 when balaygi. Hallelujah, ken Jesus, integrati balaygi. Gloria, gloria, hallelujah, madaydayaw na ganap. Aragsak ang kunaitan, taaddan waya-waya, balaygi, balaygi. Kantaen kay tidayaw na, kabusorang butenda, balaygi, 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 when balaygi. Hallelujah, ken Jesus, integrati balaygi. Gloria, gloria, hallelujah, madaydayaw na ganap. Akin kay tiday, ang kulay alugar, balaygi, balaygi. Ikantanay langitan, akan kaginaispal, balaygi, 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 when balaygi. Hallelujah, ken Jesus, integrati balaygi. Gloria, gloria, hallelujah, madaydayaw na balaygi, when balaygi. Hallelujah, ken Jesus, integrati balaygi. Gloria, gloria,
balay gini kitanak ni Apo Diyos kakabsat madaydayaw ti Apo. Amen and amen. At isaron no tayo nga kantaan kakabsat di jay Apo kukwanak. Hallelujah. Apo kukwanak tibek mutenggen ayat muti surute yemuman ada umat
paday kabat ramo. Hallelujah. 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 Kararap tayo kakabsat. Oh, hallelujah, madaydayaw ka, Apo, tiday ito yung rabi manan, Apo, kas nalpas na, Apo, panangidayaw mi, iti kanta, kat, Apo, ipaimami, Apo, tayo ayatem nga dipan mon, dagiti sasam, Apo, nga mayibkas, itinaindagan nga bibig na, Apo, Diyos, hallelujah, hallelujah, ikamkad, Apo, isuna, iti, triple anointing, Apo, Diyos, tapno, maikas, sabana nga na siya, at dagiti nga sasam, Apo, Diyos, nga mangted, mangpabilag kada tayo amin kakabsat, uray da kayo ngagbibuya, Apo Diyos, hallelujah. Dawatin mi nga rodken ka, o Apo, iti agtultuloy, Apo nga, panang, ti pamatin mikin ka, lalo pa'y Apo nga bumilbilag, Apo Diyos, hallelujah, babaan iti panagdengag mi, takunam, madaan kami, iti pamati, babaan iti panagdengag kunam, Apo, ka nagiti sasaom. So nga, Apo, bendisyonam, Apo, titunggal may sakada kami, hallelujah, luktam ti puso mi, iti na espirituan, Apo, nga pamati titunggal may sakada kami, kat nagiti sasam, Apo, ngayon ka mangagaan, Apo, Diyos, sabi ko, maapot na idulin mi nga, nasayat ito yung puso mi, kat Apo, aramidan natin na kay panggapan nagiti sasaom, nga iso, Apo, iti mang pabilag, ti pamati, mikin kakan mang balbaliw, kung nagiti biyag tunggal may sakada kami, tamum, Apo, ti kahinaan, ti tunggal may sa, Apo, Diyos, saan mi nga kaya, Apo, nga mabalbaliwan, nagiti biyag mi, no saan ka ti sikala ang, Apo, ti makabalin nga mang balbaliw kada kami, takunam, agsanto kami, ta sikakat nga santuan, so nga kasjay ti aramidem ka nagiti biyag, it nagiti namatiken ka, Apo, Diyos, madaydayaw ka, Apo, kanayo na kami, Apo, ngay lingad mo, iti krus mo, tapno, sikati makita da kada kami, Apo, Diyos, at granyag nagiti anak mo, Apo, Diyos, hallelujah, tapno, makita da, nga da kami kat namatiken ka, Apo Diyos. So nga, yaman kami, Apo, ipaimamiken ka, ti adipan mo, Apo Diyos, ti dahito yung rabi, ikat may share na nga na siya, at nagiti sasa, Apo, kada kami. Dahito iti dawat ken kararag mi, tinapatagunay nga nagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo, kakabsat, kablawan kayo, ti napatig. Ganagan ni Apo tayo ng Yasus, iti dayto yung arabi. Agyaman tayo iti Apo, da tayo manen itatang, agmaymay sa kaya nagkakadua. Nga magidaydayaw kan kuana, kastameten kada kayo nga agbuybuya kada kami. Iti dayto yung arabi. Iti online, ti Facebook, agyaman kami tada kayo nga mangpadpadaan. Ket umay kami kada kayo, babayan iti online service, iti Commission for Christ Fellowship, madaydayaw ti Apo. So, habang nga agkang katatayo, adati nag-message kanya iti messenger ko, nga agbuybuya da ijay Ilocos Norte. Praise God, hallelujah. So, kablawan da kayo, dita Ilocos Norte, dita Ilocos Sur, dita La Union, dita Isabela, Quirino, agyaman kami launay, dita Pangasinan, praise God. Kada kayo amin nga kakabsat mi nga Ilocano, agyaman kami ada kayo nga mangpadpadaan, kaya nagbuybuya kada kami, praise God, hallelujah. Ket maragsakan kami met, no ag-message kayo, kada kami, dito'y Commission for Christ Fellowship, tapno no, uray no, handa kayo nga makita, ngem dagijay message yo, iti Commission for Christ Fellowship, kat umdasmeten nga makaited, iti ragsak mi, nga da kayo, kat kadwa da kayo, nga agdaydayaw, kaya nagsarbi kanya po Diyos, kas may maysa, nga bagi niya po tayo ng Jesus, kas may maysa, nga agkakabsat, iti pamati, praise God, hallelujah. So, nga maragragsakan kami launay, adu kayo nga agbuybuya kada kami,
iti oray pa iti morning service, agyaman kami launay, tadda kayo kakabsat, nga makikadkadwa kada kami. San laing nga ijay Pilipinas, oray pa kada ijay Canada, ijay Saudi, dita Hawaii, oray pa ijay Singapore, oray dita Hong Kong, agyaman kami, praise God. Ta ipagpakamuyo kada kami, nga agboy-buya kayo kada kami, iti Commission for Christ Fellowship, iti morning service, ken iti Ilocano service, madaydayo iti Apo. Ket dayto yung araramidan nyo, ket saan nga para kada kami, ngem para iti Apo, iso nga pagserserbihan, ken daydayawen tayo. Kararag tayo kadi, Apo, iti daytoy nga rabii, agyaman kami launay, ti kinaimbag mo kada kami, agyaman kami launay, ta adda ka kada kami Apo Dios, ket inted mo manen, daytoy agundaway, tapno no agmaymaysa kami, nga magidaydayaw ken ka, agmaymaysa kami Apo, nga agdingeg manen, kadagiti saom, dawatik kadikan ka Apo, nga bendisyonam, dagiti kakabsat, isuda Apo, nga agdingdingeg, ken agbuybuya kada kami, Apo Dios ita iti daytoy nga rabii, dawatek kadikan kaapo nga bendisyonam kadida, ipakaawat mo kadi, dagiti saom, Apo nga ipalasat mo, iti adipen mo, tapnon maawatan da kadi, nga nananay Apo. Agpatingga da iti kabailak, ngem ti nakabalin mo, Apo Dios, ket naimbag ka nga mangipakaawat kadakwada kadagiti saom. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami, bendisyonam met daytoy adipen mo nga ramatem, aramaten nakadi Apo nga kalasugan iti bendisyon, ket Apo mangted kakadi kadagiti mensahe akayat mo manen nga ipakaawat, ipakaammo kada kami madaydayaw dayta napateg ganagan mo, sapay kadi Apo Dios ta makikadda kada kami. Amay kaputinagan na Jesus nga pumi, dawatek amin dagitoy. Amen. Iti daytoy nga rabii kabsat, itultuloy ko ti mensahe. Iti Domingo, may papan, iti panagbalin nga napasnek. Panagbalin nga agbalin nga napasnek. Praise God. San ko nga mo, no kasanot, panagkaawat yo, daytoy nga mensahe, kapsat, iti daytoy nga rabii, ken oray pay iti Domingo. Ngem, daytoy nga mensahe, kapsat, ket mang challenge kada tayo. Tapno no agtalinaid tayo, iti panagserbi tayo kani Apo Dios, agtultuloy tayo, nga agserbi iti Apo, ket dagitoy nga sasaw ni Apo Dios, ipakaawat na kada tayo, iti panagibagana nga agtalinaid tayo, tapnon iti kasta, ket makapagsagana tayo, iti may kadwa, nga yaay na po tayo ng Asus, wenno iti pannakaipangato isong orayen dagiti so amin amamati madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Itatay bigat adati inpos ti maysa nga pastor nga adat ijay Hawaii. Dayjay inpos ko itatay jay account tayo iti Commission for Christ Fellowship. Dayjay duwa nga ubing ket itadak ijay balay, mableblessak launay, ijay habang nga buy-buyaek, kendeng-denggek, ijay message, dagiti ubing. Ibagada nga, agsagsagana tayo, iti panagsubli, wenno iti pannakaipangato tayo, madaydayaw ti Apo. Iso kung kunak, ore ubing, aramaten ti Apo, nga mangted iti mensahe, kakabsat. So, iti Domingo, impakita kada tayo ni Apo tayo ng Jesus, nga ti pannakaipangato ket pudno, ti rapture ket pudno, kakabsat, ti panukom ni Apo Diyos ket pudno, ti sao ti Apo ket pudno, madaydayaw ti Apo. Anya ti kunanay, chapter 14, verse 1 to 3, kakabsat, ni Apo Jesus ibagana, nga san ko kumay ibaga daytoy, kada kayo, ngem ibagak daytoy gaputapudno, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Isu nga umayak, tapnon umay kayo alaen, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ket daytoy
panagsubli kunak manen ulit ay kadi dahito panagsubli ni Apo Jesus. San nga umay nga mga sabamanen? San nga umay tapno no makipag na manen umay manen ag ministro kada tayo. Ngem ti panagsubli na kakabsat ditoy ket agpatinggan tulayeng iti tangatang. Tapnon ento na gunit ti trompeta ti Dios dagiti natay anamati kanya po tayo ng Kristo bumangon danto. Ket dagiti sibibiyag amamati iti Dios magikadwa tayon to nga sumabet iti apo iti tangatang madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Daytoy ti orayan ti sangalubungan nga mamati kanya po Jesus. Han nga amin nga tattao ngem dagiti laeng mamati kanya po tayo Jesus nga nakasagana isudan tulaeng dagiti maipangato nga sumabet kanya po tayo Jesus madaydayaw ti apo. Daytoy ti dakkel nga orayan ti sibubukel nga iglesia idata. Ibagana ti sao ti apo saan tayo nga mo no kanon to ti yaay na. Han tayo nga mo no anyang aldaw anyang oras iti yaay na. Ibaga na laeng nga agsagana tayo. Iso nga agsagana tayo kakabsat ket bayat ti panagsagsagana tayo ti mensahe tayo di Domingo ken mensahe ti apo kada tayo ita iti daytoy nga rabii masapul nga agbalin tayo nga napasnek agbalin tayo nga naregta agbalin tayo nga nagaget madaydayaw tinapateg nga naganti apo. Ket no adda dagitoy nga sao ti apo kadagiti biag tayo kapsat nakasagana tayo latta. Oraan niya nga aldaw, oraan niya nga oras. Gaputa dayjay kina alerto tayo, dayjay kinagaget tayo, dayjay kinaregta tayo, ket itultuloy tayo. Madaydayaw tinapateg nga naganti apo. So ti sumaganad itata nga mensahe, kapsat, iso na ito, be diligent to grow spiritually. Be diligent to grow spiritually. Iti Domingo, ket, be diligent to live godly lives. Madaydayaw ti apo. Dahito, may kadwa, ket, be diligent to grow spiritually. Manipod iti may kadwa nga Pedro chapter 3 verse 17 ken 18 basaik kada kayo dagitoy nga sao ti apo. Ngem da kayo gagayem ko amo yon daytoy. Aganad kayo ngarod tapnon di kayo mayaw-awan. Kadagiti biddot dagiti dakes a tao ket matnag kayo manipod kadagiti natalged a lugaryo. Makita tayo dito versikulo 17, iti chapter 3, iti Pedro kakabsat. Ibagana kada tayo nga agan-anad tayo, amangan na imayaw-awan tayo. Kadagiti biddot, dagiti dakes at tao. 2 Peter chapter 3, verse 17 and 18. Agan adad kayo kunana ditoy. Ang mga nimayaawan kayo kadagiti biddot dagiti dakes at tao. So kadagitoy nga aldaw ado dagiti pakayawawanan ti tao sanikwa kwarta pagtrabahuan nudaduma pagdaydayawan pay nudaduma dagitoy dagiti naduma-duma apakayawanan ti tao kabsat kadagitoy nga alaldaw. May awan daga puti panagsapol haan nga pakabasulan dagitoy. Panagsapol tayo kadagiti kasapulan tayo itinaldaw-aldaw. Ngem no agsobra tayo kadagitoy a panagsapol ket isu daytoy ti pakayawanan tayo, pakayadaywan tayo. Iti panagbalin tayo nga dumakkel nga na espirituan daytoy ti peggad na. Dahito iti pagpeggadan na, kapsat. Iso nga ibagana, ti leksyon tayo ita, iti daytoy,
nga rabi masapul nga agbalin tayo nga naregta, nga dumakkel nga na espirituan. Agbalin tayo nga mabasapol nga agtalinaed tayo nga natibker, dumakkel iti na espirituan a panagbiag tayo, kakabsat. Agsipot ta, basit laeng akamali, basit laeng ngariro, matnag tayo, mapukaw tayo. Kaslangay detay agmanmaneho. Basit laeng akamali, iti panangigam tayo, iti steering wheel, maaksidente tayo. Iso nga, kakabsat, masapul ti kinaannad. Uray pa iti pamati, iti panagserbi tayo kaniya po Diyos, masapul tayo ti kinaannad. Saan aga po dadagay, nudaduma, dadagay, umay kada tayo, mangisoro, mangibagat, di sa uti apo, agan-anad tayo, ang mga lagad di, no iso dagitoy, dagiti panursuro da, kat makapakaiyaw awanan tayo. Iti panagserbi tayo kani Apo Diyos, kakabsat. Iso nga, masapul nga aywanan tayo, dayjay, naamuan tayo nga sa uti Apo. Dayjay naamuan tayo, nangeg tayo, nabasa tayo, nga sa uti Apo, masapul nga aywanan tayo. Sa limet-metan tayo, ipateg tayo dagitoy. Kat masapul pa nga agbalin tayo kakabsat, nga naaliptak, agbalin tayo nga naregta, napasnek, iti pamati tayo kan panagserbi tayo kan ni Apo Diyos. Tapno iti kastakat saan tayo nga matnag. Dito verse 18, kunana, dumuras kayo ti parabor, ken panakamuyo, ken Hesus Kristo nga apuyo, ken mangisalakan, kada tayo. Itanok, ken idadayaw tayo ni Kristo, ita, aging gana iti agnanayon, madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Dito verse 18, ibagana nga, dumuras kayo, dumakkel kayo, iti panakaammo, kanya po tayo nga sa Kristo. Iso nga, masapul nga sa kwimatan tayo pa'y, iti adado, nga panagdengeg tayo, panagbasa tayo, kadagiti sasao ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga dito'y, chapter 3, at dadagiti upat, nga sao dito'y nga gagayem, when beloved, nga sao dito'y nga mangdakdagop, iti kayat asawen ni Pedro, ang masapul amalasatan tayo. Kadagiti panagbiag tayo, tapno nagbalin tayo laing kuma, nga napasnek, naregta, nagaget, iti panagserbi tayo kaniya po Diyos, kakabsat. Umuna ko na dito'y, beloved, be mindful. Chapter 3, verse 1, ibagana kakabsat. Be mindful. Gagayem ko, may kaduan da ito'y asurat ko kada kayo. Kadagiti dua asurat. Pinanggap ko apatid keren, dagiti pakinakem yo, babaen iti panangip, palpalagip ko kadagito'y abanbanag kada kayo. Verse 2, laglagipen nyo kuma, ti kinuna, dagiti nasantuan a propeta, ken inbilin ti Apo, ken mangisalakan, nga maipakaam mo, kadagiti apostolasyo. Praise God. So, dahil verse 1 kan verse 2 kakabsat, ibagana kada tayo, nga adda masapol alaglagipen tayo. Masapol alaglagipen tayo. Be mindful. Masapul alaglagipen tayo. Aya dagiti laglagipen tayo, dagiti sao ti Apo, ti panagserbi tayo kani Apo Diyos. Masapul alaglagipen tayo, iti panagserbi tayo kani Apo Diyos. No daduma makalipat ti tao, ni Domingo gayam itata. No daduma handa nga mo nga Domingo itata. Dahil daduma, malipatan da. Iso nga, masapul nga amwen tayo, ti aldaw tayo met. Kadagiti panagbiag tayo, kapsat. Masapul nga amwen tayo, dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo. Kaya't no aldaw ti Domingo, laglagipan tayo nga rod. Nga da tayo, iti uneg, iti pagdaydayawan. Madaydayaw ti Apo. Masapul ang laglagipan tayo. Tarigagayan tayo, pakinakmen tayo, panunutan tayo. Ngayon to no,
Domingo, no Sabado kuman, kat panunutan tayo, nga into no bigat, adak ijay uneg, iti kapilya, adak ijay uneg, iti simbaan, madaydayaw tinapatay, ganagan ti Apo, haan, agdengegek lang inen, agbuyak lang inen, iti online, para kanyak, mas nasaysayaat, no, datayo iti uneg, iti kapilya, iti simbaan, nga agdengeg, agsao ti Apo. Nung duma, at dati nangig ko, kay kayot ko ti online nga pagbuyaan, pagdengegan, at mairapin ko. Ngobra. Please, hanakas jay. Masapol nga no ag-online kayo, kabsat nga agdengdeng kita ta, ipamaysayo nga denggen ti sao ti Apo. Hanyo nga irap-rapi na nga datay habang agdengdengig kayo, agin-inaw kayo, agwalwalis kayo, aglutluto, nuladuma mairapin ti magitungtong, magisarita. Awan day konsekrasyon, ije pa nagdengeg mo ti sao ni Apo Diyos. Awan day konsekrasyon mo, nga mangidaydayaw ka ni Apo Diyos. Iso ka nuladuma, ni Satanas, adot aramidan na. Lapedan na. Aglalo itata ni Satanas. Ti Diablo. Kayat na nga ibaga. Nga masaraan ti kapilya itat awan iti gimong kadagiti uneg dagiti pagdaydayawan. Kas jay ti kayat ni Satanas. Apa nga kas jay ti kayat na nga aggawen. Dayjay lapayag tayo, dayjay panunot tayo, habang agdengdengeg tayo, kinagbuy-buya tayo, ito online. Kakabsat. Ngem ibagak kada kayo iti daytoy ngarabi iti daytoy ngarabi kada kayo kakabsat agdengdengeg kada kami ayayatan da kayo ayatan kayo no apay nga ibagak daytoy no agdengeg kayo kada iti online nga panagdaydayaw iti Apo kakabsat oray pay kada iti YouTube nagdengeg kayo, dayay ipamahisayo nga denggen, ti mensahe iti Apo, tapnon maawatan nyo anasayaat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kas jay ti aramidan nyo, numasapol, mapan kayo jay kwarto, gadagda kayo, when sinuman ti kadwayo ijay, tapnon maipamahisayo, nga denggen, ti mensahe iti Apo, iti tiyempo, nagdengeg kayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, oray malipatan yun to, dagiti ibagak, inton madamdama, nulaket di sa inyo, malipatan, dahito ibagak kada kayo, iti dahito yung arabii, nga habang, ngagbuy-buya kayo, ti online, habang nga awan tigimong, kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan nyo, kakabsat, ipamaysayo nga denggen, iti sao ti Apo, ipamaysayo nga imatangan, dahil sa ti Apo, kabayatan na agdengdengeg kayo, awan tirap-rapin nyo, hangkay magitungtungtong, hangkay ngaglutluto, hangkay ngaginaw. Dahil kayo panunot nyo kat si dedengeg, ijay mensahe ti Apo, hanggang dahil agdengdengeg ka, jay imam agubobra, dahil panunot mo sa balit pampanunutan na, no anyat sumarunong aramidem, kalpasan na, dahil panaginaw mo. Talo nga banag, iso nga ibaga ni Apo Jesus, nga awan ti mabalin ang makapagserbi iti duwa nga Diyos. Awan ti tao ang mapaggedan na ang pagserbian iti Diyos. Kabsat. Iso nga ipamaysa tayo, iti panagdengeg, panagserbi, panagdayaw, kani Apo Diyos. Ora pa'y kadagiti kadda tayo iti uneg ti pagdaydayawan, daduma kuna dagiti mangas kasaba, nga adda iti uneg ti pagdaydayawan, gemjay panunot na nakadadayo, ijay panunot na adat ijay Pilipinas, adat ijay tuy pa nga lugar. Kapsat, adda agpaiso, ijay uneg ti pagdaydayawan, gemjay panunot na, ket nakadadayo, tartarayen, dajay panunot na. Kakabsat. Iso nga, ibaga na kada tayo nga, be mindful, laglagipan nyo. Ti anyat laglagipan tayo, ti sao ti Apo.
Kakabsat, ti panagdaydayaw tayo kani Apo Diyos. Kat ibaga na ditoy. Kadagiti dua surat kuna na pinanggep ko apatib keren dagiti pakinakem yo. Babaen iti panangipal palagip ko kadagitoy aban banag. Isu nga awan ti panagkurang mi nga mangas kasaba. Awan ti panagkurang mi nga panangibaga ti sao ti Apo. Kakabsat, ibagamit ti sao ti Apo saan mi apanggepen nga saktan da kayo. Kat nula duma ko na yun, anyamiten ni pastor, nagsakit matlao na yan, ti mensahe na. Awan ti panggap mi akas jay. Kabsat, sa uti Apo daytoy. Kaya't nalaing nga ipakaammo daytoy. Ngam no nasakit daytoy, kunayo aray ko. Kaya't no aray ko, kunatayo Apo tulungan na. Ngalampasak kumadaytoy, malasatak kumadaytoy. Maramid kumadaytoy. Madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Kakabsat. May kaduang nga beloved, wenno, gayem ko na ditoy. Beloved, be not ignorant. Be not ignorant. San kayo ko mga nakuning ko na ditoy. Be not ignorant. Ngem Verse 8, kunan na dito. Chapter 3, verse 8. Dito yung teksto tayo matlaeng. Ngayon gagayem ko, diliplipatan ti may sabanag. Iti matang iti Apo, awan pagigatan iti may sangal daw, ken sangaribo atawen, agpadpada dagitoy, ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apo Diyos, ibagana, nga awan pagigatan, daya sangaribo atawen, ken daya may sangal daw. O remember sangaribong aldaw, may sangal daw. Kaya't nga sawen, kabsat, di sangaribong atawen, kan di may sangal daw, adda ni Apo Diyos. Adda ti Apo. Madaydayaw ti Apo. Saan nga tamay sangal daw, awanen ti Apo. Ngam da may sangal daw, kan di sangaribong atawen, kabsat, nga panagbiag kumati tao, ipagpakita na nga addak iti kinaimbag ni Apo Diyos ngagtultuloy, ijay sangaribong atawen, kenda dyan may sangal daw, wenno dyan makabulan, at dalatan ni Apo Diyos. Gaputa isunat mang tengtengel, kadagitoy ngalal daw, dyan kinaimbag ni Apo Diyos, itad na, aramidan na, kada tayo kakabsat, kada iti panagbiag tayo, dadya kinaimbag na, madaydayaw tinapatig nga nagan ni Apo Diyos. May katlo ko na ditoy, be diligent. Dito'y verse 14 ko na, gagayem ko, bayat ti panagororayo iti daytangal daw, makikapya kayo iti Diyos, kat ikagumaan nyo ti agbalin nga nadalos, ken awan pakapilawan na, ikagumaan nyo, iti panagbalin nyo, nga nadalos, madaydayaw tinapatig, ganagan iti Apo. Kunak iti Domingo, nga kayat ni Apo Diyos, nga kanayon nga nadalos tayo. Kunak di Domingo, ulitek manen, kakabsat, nga kayat ni Apo Diyos, nga agbalin tayo, nga nadalos. Naladaw tayo laeng, iti dahito lang nga tawen, ti panangararamid tayo, ti panagbalin tayo nga nadalos. Kaya't kumasawen, maagbiyahe ka, masapol ti sanitizer, face mask, face shield, mapantayo ti comfort room, masapol ti alcohol, sanitizer, agugas pa'y ima, agdigos pa'y, sobra a kinadalos, madaydayaw ti Apo. Kasta ti kayat ni Apo Diyos, kinadalos, madaydayaw ti Apo. Isu nga, saan tayo kumangaliwliwayan, daytoy a kinadalos. Madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. At damit pagsayatan na, tinaramid ti COVID, ta nadalos tayo. E di na minsan nga tawen, kunak manen, oray maragreg tayo lang dyan, kandi, pilotan tayo, awan 5 minutes, kanan tayo, ngem inatan awanen. Oray apag tinaglaeng hantay kayat nga hantay nga kanenen. Itatan ngem idi
Ket awan na, ure na naregregen, ure 5 minutos pa lang, kanan tayo pa laeng. Gamitat tanawanen, apo nakadaldal. Isa nga nadalos tayo, kastak, itultuloy tayo, kakabsat. Daytoy nga kayat niya, daytoy panagdaldalos. Kayat niya po Diyos nga nadalos tayo. Iso nga, uray into nagbalin tayo, agbalinan nga normal, ti tiyempo tayo, panawen tayo, itultuloy tayo ulat ti agbalin nga nadalos. Madaydayaw tinapatay, ganagan ti Apo. Gapo tayo baga ti Apo, nga agsanto kayo, tasyak santoak, agdalos kayo, tasyak nadalusak, kuna ti Apo. Madaydayaw tinapatay, nganagan iti Apo. Kapsat. May kapat, beloved, beware. Chapter 17. Ngem da kayo, gagayem ko. Amoyon da ito'y, agan-anad kayo nga rod, tapnon di kayo, mayaw-awan, kadagiti bidot, kandakes at tao. Kat matnag kayo, manipod kadagiti natalged, alugaryo. Madaydayaw ti Apo. Iso nga, masapul tayo ti agan-anad. Kapsat, kadagiti panagbiag tayo. Masapul nga agan-anad tayo, ti panagserbi tayo kaniya po Diyos. Kakabsat. Iso nga, ti sao dito'y nga the word beware means kankanayon nga salakniban tayo, ti pamati tayo. Kankanayon nga salakniban tayo, kankanayon nga iwanan tayo, ti pamati tayo, ken panagserbi tayo kaniya po Diyos. Dahito ti kayat nga sawen, nga anadan tayo, kakabsat. Masapul nga anadan tayo. Iso nga iti aldaw ken tiyempo na ti panagdaydayaw. Sapulan tayo. Ti Apo. Anya ti kunana, ijay Matthew chapter 6 verse 33, biruken nyo nga muna ti pagarian ti Diyos. Ken ti kinalinteg na. Iso nga masapul nga, yun una tayo nga biruken, yun una tayo nga sapulen. Dayay pagayatan ni Apo Diyos, kada tayo, iti aldaw ti panagdaydayaw. Madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. Iso nga, iyon na tayo ti Apo, apagsarbyan ken pagdaydayawan, gapu ta isut mangmangted, ti biag tayo. Gapu ta isut ti adda kada tayo. Akan kanayon, madaydayaw ti napateg, nganagan ti Apo. Iso nga, dagiti agbasbasa ken agdengdengeg ti sao ti Dios. Ammuda kuma ti pudno. Ket no ammuda ti pudno, masapul nga adda kuma iti kinatulnog kada tayo. Isu nga datayo nga agdengdengeg. Agbasbasa kadagiti sasao ti Apo, masapul kuma nga dati kinapudno kada tayo ket agtulnog tayo kuma. Madaydayaw ti Apo. Isu mga sapul nga aywanan sa lakniban ken naalibtak tayo kuma. Guard and alert. Alerto tayo kuma, kakabsat. Kat iti tayo kuma, iti atensyon tayo. Kada iti aglawlaw kada tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Ti alerto iti panawen. Alerto iti panawen, apanagsagana, nga adda iti bigla ang mapasamak. No adda iti bigla ang mapasamak, masapul nga naalerto tayo. Masapul nga naalibtak tayo. Nakasagana tayo. Iso nga ibagat sa ti Apo. Nga masapul nga kanayon nga nakasagana tayo kakabsat. Iti muna Korinto kapitulo 16 verse 13 kunana. Agsipot kayo, agtalined kayo anatibker iti pamati, ken tumured, ket pumigsa kayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dahil sa nga agsipot, masapul nga agsipot tayo. Naladuma, mauobserbar ko, di inaldaw idi nga panagbibiyahe, nga papan iti trabaho, no adda ka di tabas, nakalugan ti tao, alain na asigod, cellphone. Basta no nakaluganen, nasayaten, dayay, 50 nga pasayeros, nasayaten no adda talo wenno duwang ngahan nga cellphone. Sakti may sa ijay. Hangko kayat ti ag cellphone no adak itilogan. Hangko kayat agum obserbarak kit-kitaik no anyat mapasbasamak ken mararamid iti uneg itilogan. Ngem anya itata ti tao ura dat ita kalsada ura no
Oray no lumaslasat dita kalsada. Cellphone. Anyakit din kung kunak doon duma. Ti patig ti cellphoneen. Adat lugan, cellphone. Adat dita kalsada, cellphone. Adat yung unag ti balay, cellphone. Uray madamat panangan, cellphone. Ngayon, ibagana kada tayo, kapsat, agsipot kayo. Agsipot kayo. No, adamay sa kumaasiputan tayo, no, adda kumamay sa akitain tayo, tiaglawlaw tayo, kakapsat. Dahil tiaglawlaw tayo. No, anyat mapaspasamak, no, anyat mararamid. Masapul mat ang asiputan tayo, ti sao ti apo, no, anyat ibagbagana kada tayo. Denggen tayo, met, no, anyat ibaga, ti sao ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo. Kat no anya ti ibaga ti sao ti Apo kada tayo, aramidan tayo kuma. Hantay nga patangkanan dati puso tayo. Hantay nga pagtulengan dati lapahayag tayo tapnom sayon tayo nga denggen. No adda kayat iti Apo nga ibaga na kada tayo. Kakapsat denggen tayo, aramidan tayo. Hantay nga agras rason. No anya iti ibaga ti Apo kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu ako na dito agtalinaed kayo anatibker iti pamati. Kan tumurad kat pumigsa kayo. Kasano a pumigsa tayo? Kasano nga tumurad tayo? Kakapsat, no saan tayo met? Ngaramidan dayi bagbaga iti Apo kada tayo. No saan tayo met nga dengdenggen dayi mangmangeg tayo nga sa uni Apo Dios. Kakapsat, iso nga dito Salmo, chapter 1, verse 1, kunana, nagasad ti tao at imangipangag, iti pamagbaga, dagiti managdaktakes. Di datuladen, dagiti aramid, dagiti managbasol. Kan di da magikadwa, kadagiti mangrabrabak, iti Diyos. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Iso nga, nagasad ti tao. Iso nga, no addam mangeg tayo, na maibaga kada tayo, a mensahe ti Apo kada tayo, kapsat, hantayo kumanga patangkanan ti puso tayo. No di kat di aramidan tayo kuma, pagtulnugan tayo kuma, madaydayaw ti Apo. Hantayo nga iduntong kwa. Hantayo nga agrasrason. Hangat iladat pagrasrason tayo. Iso ako na tayo nga Ilocano, nalawat ti bakrang nga pagalaan iti rason. Ngamaan kumakas jay, kapsat, no anyat maibaga kada tayo, ngem no saan anasayata ket hantay nga dengdenggen, hantay nga aramiden. Ngem no anyat ibaga ni pastor. Kat kunana kumaapo, kakabsat hanak man makaidda. Amang panpanunot iti daytoy. Masiknanak launay iti daytoy. Nukas jay tirik na nga nga ibaga ni pastor kada tayo. Kaya't nasa wen masiknan kada tayo. Adariknan, adadaya ayat na kada tayo. Tanuawan ti ayat na, baybayan ka na, baybayan kayon baybayan na tayon ni pastor. Nauwan tirik na nakas jay. Ngam gaputa, ijay puso na kat mariknana. Dajay ayat, ibaga na daytoy, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga no adda ti pamagbaga, ni pastor kada tayo, ti mangas kasaba kada tayo, dagiti leader tayo, kapsat, iti church leader tayo, ikararag tayo, Lord, tulungan nakman nga agpaiso, nga mangaramid, iti daytoy nga naibaga ni pastor kanya. Agpakumbaba tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Tadadakkel apagpeggadan na daytoy. No saan tayo nga aramiden, adda ti dakkel a pagpeggadan na daytoy, nituntong kwa tayo. Kuna tayo siguro, naladaw pa, ay hampay nga nasapapay, adapay gundaway, adapay may sangatawen, adapay makabulan. Ngem no kayat ti Apo nga, ipaaramidan kada tayo. Apay nga di tayo aramiden. Ta ibangak manen, adda peggad na, no di tayo aramiden, ti mensahe ti Apo kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dagiti pudpudno mamati,
masapul sanda adenggan dagiti pamagbaga dagiti managdakdakes. Dagiti pudpudno amamati sanda adenggan ti pamagbaga dagiti false prophet dagiti peke nga pamagbaga dagiti peke nga damdamag. Ngem nadaduma uray peke i-share tayo ti Facebook. Nakalalisto tayo so nga kung na Sister Vilma, kitain tayo, no, agpay-pay so dagito, kitain tayo met, dagito yung tattao, nga mang-share kada tayo, no talaga met laing, apudno dagito, agpay so dagito, ura jay, tayo anak minudaduma, kunana, mami, hamang nga tiladat, i-share mo, kunana ko kita met ang anasayaat, kunana ko kani mami na, iso nga, agpay so dagito, kapsat, iso nga, kunak manen, at dalang maawat tayo, nga message, sige, forward. So nga, kitain tayo, dahil forward tayo. So nga, kunana, ito, dagiti pudpudno, amamati, masapula sa anda, adenggen, dagiti pamagbaga, dagiti managdakdakes. Ngam, dagiti mamati, dagiti pudno, amamati, denggenda, ti pamagbaga. Ni pastor, tadagito'y apamagbaga, agtaod da, iti Apo. Tadag ito'y dagitar aramaten ni Apo Diyos nga mangibagbaga ti mensahe na kadatayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakapsat. Isu kuma ibaga na dito'y nga masapul nga di kayo paalilaw gaputam madadael iti nasaya at akababalin gapu iti pan nakikadua kadag iti dakas at tao. May kadua Korinto kapitulo 15 versikulo 33. Di kayo paalilaw madadael, tinasaya at kababalin, gapu ti panakikadua, kadag iti dakes nga tattao. Praise God, hallelujah. So, adati may sa pastor, iti Pilipinas idi, kunanakit narigat nga gabalayan ni Satanas ken ni Apo Dios. Kunana, iso nga, kayat no, adda dagiti anak yu, kunana, nga namatin akad, hanyong bagbagan nyo ida, handa nga makiasawa, kadagiti saan anamati, tanarigat nga gabalayan da Satanas, ken ni Apo Dios, kunana. So nga, huwag sa agpaiso kunak no daduma, at damit pagmadyan na. Gaputa, no daduma, at dadagi dyan, nakapapati, nakapaspasnag, nga agserbi ken ni Apo Dios. Nakapaspasnag, intunukan mga asawa, kadagiti saan anamati, ay na, nayaw-awanan, dahil tayo makigim-gimungan, hamot ka makigim-gimungan, gaputan nakaasawa mo't tan, tibartek. Nakadadot ka siya, uray pa pastor, diya Pilipinas, at dahil naging pa pastor, naglalo naging babae, nagpastor da, napanda nagdestino, nagaran, diya, naadamot sinsinan makigimgimong, sinsinan lang makigimgimong, agpampamarang laeng, gapunan kagwapon, apon nagmayat metan nga nang sumbat, edi sumagwang ano nga bulan, nay, nagsardeng metan nga nagpastor, iso nga, nagrigat na gitoy, kapsat, iso ako na, di kayo paalilaw, iso nga, di tayo paalilaw, kakapsat, di tayo paalilaw kuma. Na masirib tilubong idatan. Tilubong mga lilaw tilubong idata. Kadag ito yung aral daw, kapsat, iso nga masapul, nga agbiag tayo kuma, nga napasnek, agbiag tayo kuma, nga nagkitain tayo, managobserve bar tayo, kitain tayo, nupudpudno, anamati, daytoy, pakikadkaduan tayo, kakabsat, aman lakit di, no alalilawen da tayo laeng, madaydayaw iti napatig, nganagan iti Apo. Iso nga adda, dahil tao nga, agsasao, nga awan ser-serbina, dahil tapamatiyo, awan ser-serbina, dahil magbagayo, nga adayo, nga dahil panagsubli, ni Apo Jesus kunada. Ngam hantay nga dagitoy dagiti pakaupayan tayo nga agserbi ka ni Apo Dios. Yan adda tayo ket diti agbalin nga napasnek
iti panagserbi tayo kani Apo Dios kakabsat. Isu nga dagiti pudno ang mamati, agbiag da iti kinapudno. Dagiti mamati, masapul nga agbiag da anapudno. Iti pamati ken panagserbida ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni Pedro kunana, masapul nga agtalinaed tayo. Masapul nga aggagaget tayo, ipasnek tayo, iti agserbi ken ni Apo Dios kakabsat. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga dagiti pudno a Kristiyano, sanda kumaamapukaw ti pannakaisalakan da. Dagiti pudno a Kristiyano, dagiti pudno a mamati ka ni Apo Dios. Sanda kumaamapukaw ti pamati da. Sanda kumamapukaw iti panagserbida ka ni Apo Dios. San kumamapukaw da kinaregtada. San kumamapukaw da kinagagetda nga mangidaydayaw ka ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatag ganagan iti Apo. Umuna Korinto kapitulo 15 versikulo 58 sukunana. Ngarod patpatgek agakabsat, agtalinaed kayo anatibker, ken di magaraw. Kanayon nga sangwenyo ti trabaho yo, ama ipaay ti Apo. Tamuyo nga adabunga ti amin nga ramidan yo, iti panagserbi iti Apo. Madaydayaw tinapatag nganagan iti Apo. Isu nga into na daday kastoy nga tarigagay tayo, iti panagserbi tayo kani Apo Dios kakabsat. Isu nga ibagana dito, agtalinaed kayo anatibker ken di magaraw. Isu nga awantut pakagarawan tayo kakabsat, into nagbalin tayo nga naregta iti panagserbi kani Apo Dios. Into nagbalin tayo nga naregta. Into nagaget tayo nga agsarbi ka ni Apo Dios. Awantot makagaraw kada tayo. San tayon to nga agsanod, san tayon to nga pukaw. No di kat di tarigagayan tayo, iti agtultuloy nga mamati ka ni Apo Dios. Iti namin sang ngaldaw, adati pastor nga timawag kanyak iya Pilipinas, kunan asalusod na kanyak. Pastor, no addan ti baksin, kunana ag-injeksyon ka, kunana kanyak. Hangko kayat ag-injeksyon, kunak kengkuana. Uraing kapilitan, pastor, haanak nga ag-injeksyon, kunak kengkuana. Babaen, titulong ni Apo Dios. Hanak pa injeksyonan, kunak kanay pastor. Mayatman, kunana, nuhan kanto pa, haan ka nga pa injeksyonan, wen haan. Mamati ak nga ni Apo Dios isot mangsalaknib kanya. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu dahito umuna ako rin to, kapitulo 15, versikulo 58 kabsat. Dahito'y kumat pagtakderan tayo. Igaman tayo dahito'y nga versikulo nga sao ni Apo Dios kadagiti biyag tayo. Kat anyan a kinatibker dahito'y a versikulo. Anyan nga kinatibker daytoy nga mensahe iti Apo. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Patpatgen na tayo ni Apo Dios. Ayayaten na tayo ni Apo Dios. Kasano amamengtayin tayo, ti panagtalinaed tayo, tapnon saan tayo nga mapukaw, tapnon saan tayo nga mayaowan. Ibagana kada tayo by growing spiritually. Babaen laeng iti panagdakkel tayo nga na espirituan. Kat agtultuloy tayo nga dumakkel. Kat ma-experiensya tayo. Iti pan nakapasaya at dagiti pamati tayo. Panagserbi tayo kani Apo Dios kakabsat. So nga, iti dayto nga nabii, no tarigagayan tayo ti dumakkel nga na espirituan, kat itultuloy tayo ti agbalin nga dumakkel, ma-experiensya tayo. Dagi panang pasaya at iti Apo ti biag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Gaputa ti parabor ti Dios kat sanpay nga nagpatingga. Adapalaeng ti parabor kada tayo. Iti Apo kat ipakpakita na daytoy, iparparang na daytoy, a parabor kada tayo. Babaen iti panangited na iti anak na bugbugtong nga ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kat masapul kuma nga kasla tayo kuma maysa nga barko, maysa nga bangka kapsat nga daan iti angkla, angkor,
kakabsat. Ket daytoy nga angkor, wenno angkla, nga masapul nga madda kada tayo, iso ni Apo tayo nga Asus. Iso nga uray no umay, dagiti daluyon ti biyag, bagyo ti biyag, kapadasan ti panagbiag, no adda daytoy nga angkla, nga ni Apo tayo nga Asus, saan tayon to ang madadael, ken saan tayon to nga mapukaw, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga, iti tiyempo ti daluyon, tsunami ti biyag, kakabsat, masapul, ngayang kla tayo, ti biyag tayo, kanya po tayo nga Asus, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo. Anyat aramidan tayo, kakabsat, anyat aramidan tayo, kasmay sa Kristiyano, kasapulan na ti sao ni Apo Diyos, kasmay sa amamati, kanya Apo Diyos, masapul tayo ti sao ni Apo Diyos, kadag iti biyag tayo, madaydayaw iti Apo. Dahil iti sao ti Apo, kapsat kat napateg, nga, imula tayo, kadag iti puso tayo. Hanlaing, masapul nga, no agbasa tayo, hanlaing nga may sa nga bersikulo, ti basaen tayo. Masapul nga basaen tayo, dahil may sa kapitulo. Tapnon, maawatan tayo, no anyat ibagbagana, kada tayo. Ijay, kasla ko may ijay 1, chapter 6. At dapito ang nakabigbingayan nat, iti John, iti Matthew chapter 6 kakabsat. At dadagiti pito ang nakadibdibisyonan na, iti Matthew chapter 6. Hantay yung dayjay kumatsyap, dayjay maudi ang nakabigbingayan na, kaya to agpatingga tayo laeng, nga basaen, dayjay Matthew chapter 6 verse 33 nga seek ye first the kingdom of God, ijay talaeng nga pukusen nga basaen dayjay, hantay yung maawatan no inyat kay papanan na nga nananay. Masapul nga irugim ijay verse 25 agpatingga ijay verse 34 tapnon maawatam ano sayaat. Iso nga into no dayjay sao ti Apo jay verse 33 laeng ket kunam ni makigimgimo nga inunakmet nga binirok ti pagarian iti Apo apay umay met ti kapadasan ti biyag umay met ti panagkurkurang iti kasapulan agsaludsod ka iti Apo ngem no basa mangrugi ka iti chapter 25 agpatingga iti verse 34 makitam verse 25 agpatingga iti verse 34 makita tayo, no anya di mensahe ti Apo, anapateg kada tayo. Uray no, at dati kapadasan, han nga gapot ako nam, binirok ka Apo, iti aldaw ti Domingo, iti panagdaydayaw. Ket apay kastimat ti mapasamak kanya, agkurang akmet kada iti kakasapulak. Apay nga awan meten ti kasapulak. Ngem, no binasam, ijay chapter, verse, no inrugim, ijay verse 25. Ibaga ti Apo, nga kunana, napatpatag kayo, ngem kadagiti tumaytayab. So, makita tayo dahil kinaimbag ni Apo Diyos. Napatpatag kayo, ngem nakadagiti tumaytayab. Napatpatag kayo, ngem kadagiti liryo, iti tanap. Napatpatag kayo, ngem kadagiti root, madaydayaw tinapatag nganagan iti Apo. So, makita tayon to, nagkadakal nga mensahe, iti Apo, iti verse 33 kakabsat. Uray no agkurang tayon to, uray no agdati umay akapadasan kada tayo, makita tayo to si dakkel kaipapanan, dahil inuna tayo nga sinapol, nga iso ni Apo Diyos, nga iso ti panagdaydayaw tayo iti Apo kapsat. Iso nga i-challenge kayo, hanlaeng nga may sanga bersikulo, iti basaen tayo, ngem basaen tayo, anasayaat, basaen tayo, may sa kapitulo, tapnon iti kasta, ket maanag tayo, anasayaat, da mensahe, ti Apo, nga basbasaen tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo, kakabsat. So, masapul nga iyang kla tayo, ti biyag tayo, babaen, iti panangan tayo, kadag iti sasauna, kakabsat, may sapay, masapul, iti panagbiag tayo, anadalos,
madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isang ulit akmanen, kasano ti panagdakkel tayo nga espirituan, how to grow spiritually. Ibaga na ditoy, panagbasa tayo ti sao ti Apo. Revelation chapter 1 verse 3 kunana, nagasat ti mangbasa dahito a libro, nagasat met dagiti dumngeg kadagitoy anay padto a mensahe. Ken mang tungpal iti nailanad dahito a libro, asidegen ti tiyempo a mapasamak. So makita tayo ditoy kabsat, nagasat ti mangbasa. Saan laeng nga agpatingga ijay panangbasa, denggen tayo ti mensahe ti Apo. Saan laeng nga denggen ti mensahe ti Apo, tungpalan tayo. So nga no agpatingga tayo lang mangbasa ditoy, nagasat ti mangbasa dahito a libro, agpatingga tayo ditoy. So kuna tayo, nagasat akon, nabasak dahito a libro, nagasat akon dahito nga bersikulo. Haan, ituloy tayo met nagasat met dagiti dumngeg kadagitoy na ipadto a mensahe. Nadengeg kon ti mensahe. Dito Biblia, dito ay pad tayo, dito cellphone tayo, orenohan tayo basbasa, adda pa iti audion, tapnon mangeg tayon, iti sao ti Apo, kapsat. Ngayon, anya ti kunana ditoy, mangtungpal, iti nailanad, daytoy a libro. So nga, hantayo agbalin nga nagasat, no agbasa tayo laeng. Hantayo agbalin ang nagasat, no dumngeg tayo laeng. Kumpletuin tayo, mangbasa, dumngeg, ken mangtungpal, iti mensahe ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ulitek mampay, kakapsat nga ibagada ito'y. Hantayo laing nga nagasat, intono, basain tayo. Saan tayo laing nga nagasat, intono, dumngeg tayo. Ngem kumpletuin tayo, nagasat tayo, intono, tungpalan tayo. Dahito na ilanad, ti sao ti Apo. Dahito Biblia, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ayat ibagana, asidegen ti tiyempo ang mapasamak. Asidegen, iso nga, ti Biblia, ibagana kada tayo kapsat. Dahitoy, kit napateg launay kada tayo. May kadua, tapnon dumakkel tayo, nga na espirituan. Masapul nga, you're not waiting on others to feed you. Hantay nga urayan, ti sabalipay amang pakan kada tayo. Ngem masapul tayo met, dahil timang pakan kada tayo angem. Dahil ito ibagana kada tayo kapsat. Too many Christian still wants a pastor or leader to spoon feed them. Urayan da pa nga, dahil tayo alay diagot sara, nga isakmol di pastor, itingiwat, hanmet din masapul nga denggen tayo, ipateg tayo, ti sao ti Apo tapnon datayo kanen tayo dayay may baga kada tayo aramiden tayo dayay may baga kada tayo madaydayaw ti lapateg ngaragan iti Apo. Hantayo met ham tayo nga urayen nga adda pay mangibaga kada tayo, adda pay mangaramid kada tayo. Kapsat masapul nga may no kayat tayo ti dumakkel aramidan tayo ti baga ti sao ni Apo Dios. Kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. At tinangeg ko nga di may nga damag. Dito taga Mountain Province, Benguet Mountain Province. Dito anak na, dito ina, dito anak na 16 years old. Dito anak na nakidan na iti babae nga 31 years old. Ket agad-adal daytoy lalaki. Ket daytoy lalaki nasikugan nan dayjay 31 years old nga babae. Ket adda pa imununa nga anak na dayjay babae iti sa bali nga lalaki. Daytoy ina kayat na nga agdennadan. Hanakayat nga datay kadkadwa dalatan iti sa bali nga pagtaingan. Kayat na nga mapanday di uneg ti pagtaingan dagiti naganak ken kuana. Gaputa, kayat nga dayto ina
nga agadalpay daytoy anak na. Kaya tanalaing daytoy anak na. Kaya't nga agadalpay, itultuloy na. Iti agadal. Ngam ko na daytoy babae, kung anakit agrason, kung anakit panunot takmampay, kung agpanunot kanupay, kat kung nakasaysaya at lang arod, dahito ibagbagak kada kayon. No aganak kanto, dakamit mang tarakin ta anak mo, kat no kayat buntot mapanagtrabaho, mapankanto agtrabaho, tilaan kayat mi, agdan na kayo, agadal ti anak mi, kat da kayon tumatlat sumayaat. Kunana, da kayon tumatlat, no da kayon agdan na, da kayon tumatlaing, da kayon agsayaat. Kaya't kung asawen ngay parparang kada tayo daytoy. Hangko ang mon nun nagtuloy damit laeng, wenno anya mampay, ngem daya tinangit ko. Ngem ti kayat ko ngay parparang ken ipakpakita, kada tayo itatta. Ditoy kaabsat. Nga no kasanok iti panagdakkel tayo. Masapul nga no anyat may balakad, no anyat may ibaga, aramidan tayo. Akas iti jay ina nga kayat na kadya anak na ket sumayaat. Pagsayatan na metlaeng, madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. May katlo, to find yourself wanting to obey God. To find yourself. Isarak tayo met dahil ibagbagi tayo. Naanyat kayat ni Apo Diyos nga maaramid kada itibiyag tayo. Isapol tayo met. Madaydayaw tinapateg nganagan ti apo. Anya ti una ni Apo Jesus, John chapter 14 verse 15, Jesus says, if you love me, you will keep my commandments. Noy ayatandak, tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Isu nga iti dahito nga rabii, may sa kasaludsod, nga sungbatan nyo, kakabsat nga dengdengeg, kada kami itata, nga rabii. Ay ayatan nyo kadi, ni Apo Jesus. Noen, apay nga di yung arod aramiden, ti bagbaga ti Apo. Apay nga arod nga di tayo tungtung palan ti bagbaga ni Apo Diyos. Kuna ti Apo, noy ayatendak, tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Kaya ta asawa na tungpalan, aramiden, ipapuso, dagitoy a mensahe ni Apo Diyos kada tayo kapsat. Iso nga, no aramidan daytoy, expectaren tayo, daytoy, no anya ti mapasamak, anya ti maaramid, iti panangaramid tayo daytoy, faithfulness and obedience. Kinamatalek, ken panagtulnog. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Agmatalek tayo, ken agtulnog tayo, ijay bilin ni Apo Diyos, kada tayo, kakabsat. Iso nga, iti daytoy nga rabii. Bayan nyo man nga ti mensahe ti Diyos, danonen na ti kaungan, nagdi puso tayo itata. No sagsagidan na ka ti Apo, nga aramidemon, hamon nga ipabigat, amangan lumaladaw kan, amangan naawan ti tiyempo mon. Naitatan ko na ti Apo, anak ko, ayayatan ka, aramidem. Hantay yung agrason, no di kat di, Lord, kuna tayo kumatulungan na. Aramidek, babaen, titulong mo. Badaydayaw ti Apo. Agkararak tayo kadi. Apo Diyos, iti daytoy nga rabii, nagsao ka kada kami. Kat dahi saom, Apo, mamatiak, nga dadakkel, nga inaramid na, kadagiti puspuso mi itata. Ngam Apo, dawatan mi man kadi, pakawanen na kami kadi. No addadadagjay, na aramid mi, Apo Diyos, nga saan da ka nga naparagsak. No addadagjay, saan mi nga naaramid, nga kayat mo, Apo Diyos, nga ramidan mi. Tulungan na kami. Agyaman kami mat iti daytoy nga rabii, Apo Diyos. Tadadagiti saom, adadagiti papastor, adadagiti church leaders, nga aramatem nga magibagbaga ti mensahe.
kadag ito'y nga daw, Apo Diyos. No apay nga maibaga dagitoy. Saan mo ngamin nga kayat nga dagiti anak mo, Apo? Mayaw awan da, mapukaw da, madadaan da. Kayat mo nga dagiti anak mo. Dapat tigdagamin kan ka, Apo Diyos. Kayat mo ngamin nga dagiti anak mo, agtali na edda, kadagiti panursuro. Kayat mo ngamin, Apo Diyos, nga rambidan mo, dagiti kayat mo, Apo Diyos, nga iparamid kada kami. Isungay ti daytoy nga rabi, Apo Diyos. No adda, ti kabsat itatang, nga nagdengeg ti saom, na kayat mo, Apo Diyos, nga ipaadda ti ipaaramid mo kan kuana kat no asan na pay nga anaaramid, Apo. Tignayam kadi itatang rabii, gapu tidnagan niya po mga Asus. Apo, no bimatuman dahi nga puso itata. Paluknangem kadi dahi nga puso, o Diyos. Kat maadaan ko ma, Apo iti puso ama nagtulnog. Puso ko mga ramid. Ti kayat mo, Apo Diyos, nga maibagakan ko anak at kunana kumaap, kunana kumakan ka. Ita iti dahitoy nga rabi, tulungan na ka di Apo ang mga ramid. Badaydayaw ta napatag ganagan mo. Isu nga bandisyon am dahitoy nga kapsat, Apo, itata nga pagsa, nga pangtedam iti mensahe. Pangtedam iti saom, iti dahitoy nga rabi, Apo Diyos, patik Lord. Babatiak, Apo. Babatiak, Lord. Nga da puso, nga sagsagidam itatang rabi, Apo. Mamatiak, Lord. Nga da di puso, nga sagsagidam itata. Tapno iti kasta, maaramid na, matungpal na. Dayjay kayat mo nga maaramid, iti biyag na, Apo. Madaydayaw ta napatig nanagan mo. Madaydayaw dahi ta napatig nanagan mo, Lord. Bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Aramidan na kami, Apo Diyos. Nga anak mo, Apo. Nga mangipatig kada ti saom. Aramidan na kami, Apo Diyos. Nga agbalin, Apo. Nga agtalinaed kan ka. Pagbalinan na kami nga napudno, ti panagserbimi, Apo. Gaputo sa adda kami kadagiti udin nga laldaw. Saanan nga panawen dahito kadagiti nga laldaw, Apo, ti panawen, ti panagayayam. Ngem panawen ang tapno ni pasnek mi, ti panagserbimi kan ka. Itadmin nga nananay, ti biyagmin kan ka, Apo Diyos. Gaputadda kami kadagiti udin nga laldaw, Apo. Madaydayaw ta napatig nga nagan mo. Isumabadisyon ang dagiti kakapsat nga nagdangeg kada kami. Sapay kadiha po Diyos. Ang sikatimang tulong kadakwada, mang patibker kadakwada, makikadda kadakwada, madaydayaw dahi tanapatig nga nagan mo. At dada kumaapo Diyos, nga sila lagip akan kanayon kadagiti saom, kadagiti biyagda. Amami nga nasantuhan. Bendisyon ang kadidagiti biyag mi, Apo Diyos. Ikan na kami kadagiti nabak na nga salun at mi. Ikan na kami kadagiti pigsami itinaldaw-aldaw. Madaydayaw dahi tanapatig nga nagan mo, Apo. Madaydayaw dahi tanapatig nga nagan mo. Alawin na, Apo Diyos, ipatpatuloy mo kadi, iti makikadakan mang bendisyon, iti sagtunggal may sakada kami. Kat kuko, Apo, iti sa amin adayaw, gloria kan panagyaman. Amay kaputinagan na asus ka po mi, dawatan mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Diyan po ng tapno no, ipakita yun dagiti seed faith tayo, offering tayo, iti Apo kapsat.